kal ko kha. Ai. Ka ri lo, ka phone ah lut lo e. Vun lut ta seh, chiket te. Okay. Kha cang. Okay. Tuzan Rungtlang au thawng in nan kut kan rak in tlaih ṭhan hna. Dawtmi u le nau hna, dothlennak hi zeipaoh a si ah kan thawk cio hna i kum 4 kum 5 leng kan kal cang hna. Nihin ni ah dothlennak hi kan tha dih thluahmah. Mipi he rianṭuantu he hihi ram dawtnak taktak kan ngei maw timi hi tuzan cu ka khuaisen bik si lai. Mipi he, ram rianṭuanmi he, ramleng ṭuanmi he. Tuzan caan ah chim ka duhmi cu hika hmun hin nan kut kan in tlaih hna, Rungtlang au thawng in. Kan raltuknak hi a hlannak in a fak tuk timi cu fiang tein nan theih. Asinain Chinland Council nih tampi, Chinland Council meeting a um tikah tampi hruainak program vialte an thlen dih. I asinain an thlen dih zongah kan ram hi dothlennak hi an ngol ma tiah kan ti si ahcun an ngol lo, a fak chin lengmang tu khi si. Thi lo nih a kan den chin lengmang. Kan khuapi a naih thluahmah. Ral nih kan khuapi an naih chin thluahmah. Nikhat hnu nikhat mipi le rianṭuantu vialte kan lungdong chin thluahmah. Hihi dothlennak kan tuah ma tuah lo timi kha tuzan caan hin chim ka duhmi si. Dothlennak cu kan tuah a si ahcun kan tuah ding si. Kan ngol a si cun kan ngol ding si kan zapi te. Kan tuah a si cun mipi he rianṭuantu he ṭha tein rian kan ṭuan i kan tuah ding si. Kanmah le kan ṭuan khawh tawk. Hihi kei ka hmuh ding si. Rianṭuan hram kaa thawk ka in hi bantuk CDF support team rianṭuan hram kaa thawk ka in nihin ni ah hin ka lungthin hi zeitiang in dah aa ṭhencheu timi khi kaa hal peng. Asinain ka chimmi cu dothlennak aa thawk bak in a dih tiang rian ka ṭuan lai timi lungput a ngeimi bak a si. Cucaah cun nihin ni ah kum 5 leng kan kal cang i a hram thawk lio i ka thazaang nak khan atu lio hi ka thazaang ṭhawng deuh timi kha kei ka kalpi ding si. Zeiruangah a hlan lio cun dothlennak ah fak tuk in raltuk zong a um lo. Kan kaltak ciami kum 3, kum 4 lio ah cu tiang tiang in hi tluk in raltuk zong a um lo. Rian kan ṭuan ning cu kan ṭuan ko nain hi tluk in thi le lo raltuk fak taktak in timi zong hi a um tuk lo. Asinain kan ṭuan, kan ṭuan i nihin ni ahcun ram dothlennak kha a fak chin lengmang i nihin ni ahcun a fak tuk cang ti kha chim ka duhmi si. A fak tuk cang i nihin ni ahcun a hlan kum 5 lio nakin ka lungthin kha a ṭhang deuh timi kha keimah pumpak in chim ka duhmi si. Dothlennak kaa thawk ahcun cuti ngaingai in ka thinlung ah khin a lut tuk lo. Asinain dothlennak rian kan ṭuan, kan ṭuan, kan ṭuan i nihin ah kan ram kong vialte a sining kan vun theih dih tikah hin fak tuk in thazaang thar ka la timi kha kei chim ka duhmi si. Kei cu thazaang ka la bak, rianṭuantu minung nih an kan hrawh lawnglawng hin a caan caan ah ka lungthin khi vei tlawmpal tete khi a zor tawn i si. Cuti ti lo ahcun rianṭuantu nih hrawh lo tein ramchung ramleng rianṭuantu nih hrawh lo te a si ahcun nihin ni ah hin a hlan kum 5 lio nakin atu kum 2026 ah hin ka thazaang hi a let in a kai ti kha chim ka duhmi si. Cu a kainak a ruang cu raltuknak hi a fak chin lengmang timi kha chim ka duhmi si. Ramchung lei kan ralkap vialte zong nihin ni ahcun biatak tein i funtom a hau timi lungput an ngei. Nihin ni ahcun peng khat hnu peng khat, tlang khat hnu tlang khat in an lungfim thluahmah i nihin ni ahcun kan ṭhangcho chin thluahmah mah a khan ti kha kei ka hmuh ning si. Cucaah cun nihin ni ah zeidah hau ti cun mipi he kan dihlak rianṭuantu he thazaang kan lak cio hna i kan ram dothlennak hi kan kalpi hau ti hi chim ka duhmi si. Biatak tein kan kalpi hau. A hlan lio ah ral biatak te an tuk hlan ah heh tiah biapi in thak kaw, biate in thak kaw, biapi tiang tiah kan zapi tein kan dir. Asinain nihin ni ahcun kan zapi tein mati a thakmi le a veimi vialte minung kha kan zapi tein kan zor dih. Cu a ruang cu zeidah si ti ahcun ram dothlennak kha biatak tein kan i fiang lo ti kha a lang. Ram dothlennak kan i fiang lo, ram teinak taktak in rian kan ṭuan lo, ram taktak kan daw lo ti kha a fiang bak in ka hmuhmi si. Okay. Cucaah cun nihin ni tu hin hlan lio kum 20, kum 5 kan kalmi nak a let in nihin ni ah hin thazaang kan lak i ṭan kan lak hau timi kha tuzan caan ah hin fak nawn in chim ka duhmi si. Cu ka chim tikah mipi kha nek bia le khi zumhteih bia cun rianṭuanṭi hawi kha zumhteih le nek bia in pakhat hmanh ka chim ning lo. A ruang cu kan zapi tein rianṭuan hram kan i thawk lio ahcun a ṭang ngai bantukin rian kan ṭuan hna i a dih lei ahcun pokpalawng minung ah kan i chuah dih. Mah bantuk rianṭuan hi rianṭuan si lo. Kei ka hmuh ning cun nihin ni tu hin a hlan nakin kan ṭhancho chin thluahmah khawhnak ding hi biatak te tu in kan i zuam hau ti hi kei chim ka duhmi si. A phunphun kanmah le kan khua pengtlang cio ralkap CDF kan ngei dihmi hi zeiindah an paw an i cawm timi zong fiang tein kan theih hau. Kanmah mipi nih kan cawm hna lo a si si ahcun nikhat nikhat ahcun nan u nan nau, nan chungkhar, nan khua, nan sang, nan veng kha an ngaihchia dih te lai. A hlan pintuan tein ka chim cang kha. An ngaihchia dih te lai. Kan ralkap CDF nih Chin ralkap CDF CNA an zapi tein an ngol lai lo, an ngol lai lo. Kan ṭan lo zongah an ngol lai lo. An ngol lai lo tikah lungfahnak tu hi a chuak chin lengmang lai timi kha tuzan caan ah hin chim ka duhmi si. Hmanthlak in a cuang dih khi cu video bantuk khin zoh dih khawh si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, biatak tein a thar in thazaang kan lak i kan ṭan hau timi hi hika hmun hin chim ka duhmi si. Tuzan caan ah ka hin Lalpipa le keimah lawng kan si. A hmaan, nan lungdong ma timi ah mah zawn hin kan i hal lai. Kan lungdong selaw, tuzan hi amah le keimah lawng hi kan ṭhu lai lo. A piat bak ka chim. zeitluk in dah ṭan a hauh timi tu hi tuzan caan ah hin chim kan duhmi si. Kan zapi tein biatak tein hmunkhat ah kan dir i biatak tein thazaang kan chuah hau ti hi dawtmi u le nau hna, nanmah sinah chim ka duhmi si. Zoh te hmanh u, atu bantuk i kan um i kan thazaang a der i rian kan ṭuan lo i biatak te i kan zohkhenh hna lo ahcun zoh hmanh u, kan ram le kan miphun hi ngaihchiatnak fak tuk in a tlung lai. Kan khua chungah ngaihchiatnak fak tuk in a tlung te lai. Cucu tuzan caan ah hin fiang tein ka chim ngam. Cu a tlun lonak ding ral zong kan teinak hnga ding ahcun kan zapi tein kan ṭan i thazaang kan lak hau timi kha chim ka duhmi si. Cu lawng lawng ahcun kan ram zong kan tei lai i khua chung zongah hnahnawh buaibainak pakhat hmanh um lai lo, ngaihchiatnak zong a tlung lai lo. Cuti kan tuah lo a si si ahcun a rauh hlan ah ngaihchiatnak fak tuk in Lairam ah a tlung te lai. Zoh u, atu mipi nih ngawltak dih hna u si law, kan ralkap cio khi mati khin an um lai i an ngawl fawn lai lo i, zoh hmanh u, a rauh hlan ahcun fak tuk in Lairam ah ral tho lai. Cucu ka chim ngammi si. Kan ram kan thlen khawh lo a si si i kan thazaang a um ti lo i kan ram kan thlen khawh lo sual a si ahcun fak tuk in Lairam ah hin ngaihchiatnak tlung te lai. Mah cucu fiang te bak in hmanthlak ah ṭha tein hiti bak hin ka hmuh khawh mi si. Kum 5 leng kan kal cang i cu chungah khin tuanbia vialte khi tam tuk, kan tonmi thil vialte khi tam tuk khi kan hmuh khawh cio mi si. Nan hmuh khawh cio lai. A hramthawk tein cutin khatin na tiah ṭha tein an chim lio ah kan duh lo e, heh tiah kan um hna e, heh tiah. Asinain nihin ni ahcun duh lo ngah ti lo. Naite ah Indianapolis ah tampi minung an i tong. Ramleng lei support team tampi an i tong. Ziah atu ma ton zat mah zong kha tuan tein i ton ding si lo ma? Kan lungfim ah hin cun tam tuk khi dawkaw kan nunnak liam cang cu. Khua le sang le ram veng zong nih dawkaw tam tuk nih a tuar cang cu. Hmaan te. Cucaah nihin ni ah keimah, keimah, keimah tiah aa timi minung vialte ṭha tein kan theih hau timi cu, theih ding ka duhmi cu, atu aa thawk lio hin keimah, keimah timi hi nan cawl hau. Nan i dindorh lo hau. Ram caah biatak tein rian nan ṭuan hau. Ram nan dawt taktak a si i, kan kaltakmi ram nan dawt taktak i, i thleng seh ti nan duh taktak ahcun biatak tein nan cawl hau. A cuanh phun in mi cuanh khi a ṭha lomi si. Zeidah an i palh lai i ram dothlennak ah cutin kan ti hna lai, khatin kan ti hna lai timi mi a cuanh i cuanhmi khi zeitik hmanh ah rianṭuan tlamtling bal lo. A paih in i paih khi tlamtlingmi si. A paih in i paih, a herhmi rian paoh ṭuan, a herhmi paoh, zei thil paoh tuah, mah ah khin ram dothlennak le miphun dawtnak cu a tlamtlingmi si. Cucaah dawtmi u le nau hna, ṭha tein kan theih fian cio a hau duh ka ti duhmi cu, ka duh bikmi cu nihin ni ah biatak tein thazaang kan lak cio hau timi hi chim ka duhmi si. Nihin ni ah CDF Hakha zong Chinland Council he meeting an tuah dih tikah a ngaingai ahcun NA support team rianṭuan awk hi a um lo tluk si cang. A hlan i kan tuahmi vialte kha Chinland Council nih tuah dih aa timhmi si cang. Cucaah kannih CDF Hakha kan dirkamh dingmi hna cu ei paw biatak tein, khim tein, rawl ei tidinnak ah buaibai lo tein thazaang chuah i heh tiah rianṭuan kha kannih kan rian a si timi kha NA team kan rian a si ti kha chim ka duhmi si, supporter nih. Cucaah hi an eidin hi thlakhat ah 50,000, 60,000 an ei tikah hi 50,000, 60,000 hi a tlawmte lomi si. Cucaah biatak tein thazaang kan lak hau ti kha chim ka duhmi si. A cuanh i cuanh phun khin cun rian cu ṭuan hna hlah usih. I paih hna usih, a paih bak in i paih hna usih. A sawh bak in i sawh hna usih. Phaisa kholh hau ti zongah a sawh bak in i sawh hna usih. Cuka cun kal hau ti zongah a sawh bak in i sawh ding si ti kha chim ka duhmi si. Cucu ram dothlennak he pehtlai in ram le miphun dawtnak cu cu ahcun a tlamtlingmi si. Kei hi Baibal ca chung chim hi ka duh tuk lo e, hi bantuk ah hin. Cucaah Baibal ca kong hi kei ka chim bal lo, kaa hunh ve ko natein. Kan ram, kan miphun, kan dawt taktak a si ahcun rian kan ṭuan hau timi hi kei ka kalpi bikmi si. Tuzan zongah kannih Rungtlang Authawng nih kan ṭan bikmi, a thar in kan ṭan bikmi zei si ti ahcun CDF Hakha an pawcawmnak, an fenh aih, an hnipuan, an keden, an zeizong vialte, riahcaw vaihlam vialte zalhpiak ding kan si caah tuzan zongah a kan zohmi pakhat hnih te nih riahcaw vaihlam cawknak ah nan sia a herh ahcun hika Rungtlang Authawng kan zel ah hin kuat khawh si timi te kha chim ka duhmi si. Riahcaw vaihlam, keden, hmawca, nu nih an herhmi thil vialte, kha vialte kha cawk khawh a si i kanmah le kan sian tawk, kan ti khawh tawk in thazaang tu la hna usih law, bawmhtu i bawmchan hna usih ti kha chim ka duhmi si. Donpah ah a sau taktak in ka chim i a ruang cu kanmah pahnih te lawng kan si caah tuzan cu tuante ah kan ngol lai i ka hin Lalpipa nih caan khat thawkhat a vun chim lai i cu dih cun keimah nih ka vun nolh ṭhan lai i makhan kan live kha kan vun khar te lai i zerhpi zan tu kha kan vun ṭhu ṭhan te lai i tuzan zongah kan chimmi bia kha a lungfakmi zong tampi nan um ko men lai. Asinain nan lungfah awk si. Nan lung a fah lo ahcun kan ram dothlennak ah thazaang nan chuah lai lo. Nan lungfak seh. Kan ram nih a herhmi zeidah a herh tu lio ah timi khi nan lungfak taktak in khua ruat u law, tu lawnglawng ahcun nan thazaang dihlak nan in thazaang vai ṭan nan la lai i thazaang nan chuah lai ti khi chim ka duhmi si. Nan lungfah lo i khi vai daite i nan um khawh a si ahcun khi cu ram rianṭuannak ah hma a kal lomi si. Cucaah cun nan lungfak cikcek bu in bia chim thiammi nih hin chim hna selaw, nan khi kan thluak chung tiang in a lut kho dihmi bia chim thiammi nih khin chim hna selaw, a ṭha taktak hnga ding khi si nain kannih hi kan tlinh lo natein heh tiah ram le miphun kan dawt ve caah heh tiah hin kan au kan khuang ve i si. Cun kan raltuk a dih bak lo ti kha chim ka duh pengmi si. A dih bak lo, a fak chin thluahmah. Kan khuapi Hakha khualipi, Lairam khualipi Hakha zong an naih chin thluahmah. Fiang tein nan theih lai. An naih chin thluahmah. Zeitin hmailei ah hi hnu thlakhat thlahnih ah zei dirhmun dah kan dir lai timi hi kan i thei bak lo. Zei dirhmun dah, zeitin dah kan um lai timi hi ahohmanh nih kan thei kho lo. Cucaah cun kan i ralrin cia bak a hau ti kha chim ka duhmi si. Nihin ni ah CDF Hakha kan ralkap zong upatnak ka pek bak hna. Ral hi an tu tuk laklawh. Asinain teinak cu an hmu kho rih lo. Asinain Pathian nih a caan za ti ahcun teinak an hmu ko lai ti zong kha chim ka duhmi si. Kan ralkap zong hika hmun hin upatnak kei cu kan pek pengmi hna si. Kan upat bak hna. Nunnak pek in rianṭuan cu a fawi bak lomi si. Nunnak pek lo hmanh in rianṭuan kan zuam lo i nunnak pek i rianṭuan cu a sang bikmi, a sang bikmi ram dawtnak a ngeimi nan si ti kha hika hmun zong in vun chim ka duhmi si. Sisehlaw Lalpipa sinah caan ka vun pek lai i tuzan a kan zohmi minung tlawmte nan si ko nain kaa lungsi taktak ka chimmi a ngaih zong nan kan ngaihpiak ve bak lai ti kha chim ka duhmi si. Like le share zong vun kan bawm u law, a kan zohmi hnihkhat te nih vun kan bawm u law, minung tampi zong an vun i chuah kho men ti kha chim ka duhmi si. Cucaah tuzan caan a kan chimmi bia hi mipi zong nih an zapi tein thei hna u sih ti kha chim chap ka duhmi si. Lalpipa sinah caan ka vun pek, tampi ka lawm. Siseh, Pa Kep, caan na vun ka pek ka lawm. Kan pahnih lawng cu kan si ko e. Na chimmi pawl kha ṭha. Zeihmanh lungfah ding le thinhun ding zong awk zong a si lo. A ngaitu zong nih te fawinak in cun thil sining te kha na vun chimmi kha si ko e. Rungtlang ah thawng cu tu hi kum 5 chung kan lut ve cang ti, dothlen aa thawk ka in khan Rungtlang ah thawng cu rak thawk si ve. Tu kum 5 chung kan lut ve. Ni tiang hin Rungtlang ah thawng um ka in a kan zohtu, a kan ngaitu, cun zeitilai kan Rungtlang au thawng through in te ah CDF Hakha kan fanau le ca phunphun in ngaihchiat chawva he siseh tikhan ṭan rak lami kha tampi rak um kha si. Nihin ni caan tiang zong he a dong bal lo. Hi zeidah si tiah cun Rungtlang au thawng i program silole Rungtlang au thawng i a ṭhu diarmi, bia chimmi hi an thiam ruangah le thil an ti khawh ruangah le hawi le an fim ruangah si lo khan khualram miphun dawt ruangah kan fanau le zawnruah ruangah hika Rungtlang au thawng te zong ah hin ngaihchiat chawva he ṭan rak la ve mi kha, neihchiah chawva thawh in ṭan rak la mi le kan zohtu kha tampi nan um ca khan, hini tiang zong he hiti hin kan fanau le Hakha CDF, CDF Hakha a hmun chung paoh kha cu hiti hin kan vun ṭhut dirnak kha si timi te kha te vun chim vun duh e. Pu Kep nih tampi chim dih ko, politics a thiammi zong keimah pumpak ka si ve lo. Cun tulio ram khel dirhmun zong hi tampi a hmu khomi zong kha ka si ve hlei lo. Keimah pumpak a dirhmun in hini caan tiang kan hei dirmi kha cu thawng hei i thanhnak le cun CDF kan fanau le he Hakha, CDF Hakha kan fanau le he kan in dirpi hna, kan in umpi ko hna he nan tha chia hlah u, nan ning maw ṭi lai u cih ti kha a tlangpi in kan fanau le nunnak thap hmanh an um cah tiah rak i tel lengmang le rak ṭhut dir i caan ngaih a maw ngaih lo a maw, fim maw fim lo a maw, thiam maw thiam lo a maw, theih a maw theih lo a maw, tini caan tiang keimah pumpak zong he ka va ṭhu dir ve, ka ṭhut dir ve nak a ruang si timi zong kha te a vun chim duak ka vun duh e. A ruang cu kan pahnih lawng sa ka vun chim ko bia. Mipi zong atu ah tampi thil dirhmun a vun thleng nawng. Kan ral tuk dan zong kha MOD through in tuk sang lai ti bantuk pawl kha a vun si tu khan kan lung kha vun fim cuahmah. Cun atu ah CDF Hakha kan fanau le hna ca i kannih Hakha peng nih kan tuah khawhmi cu kan tuah ding i rian kan ngeihmi cu atu hin cun an eipaw le an uniform te bakbak kha ṭan heh tiah ṭan lak in zohkhenh ding dirhmun le zohkhenh ding lawng kha kan si cang fawi nain cu mu. Cu hlan kha cu kan rethei ngai. Hriam, kuanzen, kaite, mupi kan ti te phunphun heh tiah ṭan kan la e. Atu ah khan cun MOD through in si lai ma kha anmah MOD nih khitmi nih ṭuanvo la in khan kuanzen ah siseh, herhhai, hriamngan, zeizong vialte kha channel dang khan fund kawl sang lai cah khan kannih Hakha mipi nih khan cun, Hakha tefa nih khan cun kan pa ralṭha hna, kan nu ralṭha hna te an ei an din le an hruk an fenh cun medical kan ti le cu pawl te emergency aid pawl kha, kha pawl kha kan rian si. Cucaah cun hihi te hmete, thil hmete a hme deuh lei kan ti le cu te lawng zohkhenh ding a si cangmi karlak zong e an eipaw zong cawm khawh ti lo, cawm khawh lo. An uniform zong kha cawkpiak khawh lo e. Ei din kan har caah zeiti hmanh a si kho lo e, tiah miphun le ram caah aa thawh cang komi kha ei awk din awk a um ti lo ruang e. Ralhrang dir onh ding e aa thawh cangmi an kir ṭhan ding maw, silole an lungdongh ding maw phun tiang hna e kan mipi nih ram thumnak ti ummi mipi nih kan zohkhenh hna lo ruang e a va si te khan cu maka poi ngai ding kan si caah cun dothlennak hi officially in hi vial hi cang ko seh ti e cawlcanghnak a dih hlan chung hi cu Rungtlang theng zong in si lai lo, a phunphun channel dangdang in khan kan zawn le kan liang cung i kan i khinh ve dingmi rian kha cu bau lo te le philh lo te khan ṭuan khawh kha i zuam ko hna sih timi te kha te vun chim ta duak ka vun duh. Dothlennak thawk ka lio te khan vaurawng zun thil te khan mupi kahnak fundraising an rak tuah lio zong khan siseh, cun vai ah CBC USA hruainak in khua kip te fund rak kawl lio zong ah khan siseh, voi hnih vaurawng khin ka rak chim mi cu zei a si tiah cun, nihin ni caan ah khin kan dothlennak chungah hin bu hme tete tampi kan umnak a ruang hi ram le miphun dawtnak thinlung a ngei lomi kan rak tam tuk ruangah le khualram miphun dawtnak le cun asiloah dothlennak ca i he tiah ṭan a rak lami CNA, CNF kan u le kan pa le kan pu le caah ngeihchiah chawva te kan rak sian lo ruangah hin le kan rak thawh lo ruangah hin nihin ni ah hin a phunphun in bu tampi um in khan kan ṭhut kan dirnak si ti kha ka rak chim bal. Hihi hriamtlaimi kan fanau le palh khi si lo, a taktak cun mipi palh khi si cu, cun CNA palh zong si lo, mipi palh khi si fawi nain cun CNA kha rak ṭhawng si lo, CNF kha rak ṭhawng si lo, biatak te dothlennak a rak fah, a rak i thawk i khan atu i Hakha ah, Thantlang ah, GTRO ah, Mindat ah ti bantuk te, zola CB ah, CC ah ti zong khi a um lo ding khi si nain, a um lo dingmi kha si nain kan rak tlolh dih cang. Mah lio zong cu ka rak chim. Mah hnu i atu hnu i kan lungfim lo cun vai ah kan dothlennak pi zong he a ṭhawn ding tluk zong a ṭhawng lo ti zong ka rak chim e. Cucu ruahsan ahcun a simi kha si ko. Fawi nain kannih Laimi cu milar deuh, mifim cathiam deuh, thil ti kho deuh nih chimmi lawng hi bia ruah a si kha. Atu kan chim, ka chim ciami ka hei nolh bia te, hei chim duhmi cu kha kha si. Nihin ni ah hitin i ṭhen kuai dih a si ko mi zong kha duhsa tein lungvun fim cio thluahmah e, hmunkhat te rianṭuanṭi chinnak lam kha vun kal cuahmah si. Vun kal pah bu zong ah khan hmunkhat ah vuk tiah i thlen dih khawh si lo. Amah le zawnzam tete in khan ṭan kan rak lak a herhnak tete kha um ṭhan lengmang. Cucaah cun kannih Hakha mipi kan ti le cu Hakha peng i kan rian cu CDF Hakha kan fanau le an ei an din, an uniform tel kha cu heh tiah tlamtling tein zelhpiak khawh le a hleihluat um ahcun anmah ralvennak ca dingah kaite zong te, mupi zong, zenkuan zong a hleihluat zong khan vun ngei kho ding tiang zong khan vun zelh chih khawh piak tiang dirhmun zong kha va phak chin. Cu hlan bantuk i kan rak tuah khawh lo zong khan va panh khawh chin kan ṭha ngai ding kha si. Caah cun nihin ni ah kan lungfim hna usih. Ram le miphun ca hin nangmah le keimah thazaang kan chuah lo i kan ngeihchiah kan chawva in kan ṭan lo ahcun Pathian nih a kan pekmi kan ram te khi, Pathian nih a kan ser vemi miphun te, kan ram kan ngeihchunh te khi mah tein nei ti lai, khuakhan lairelnak nawl ngei lan lo in te, cu hlan nak hmanh a fak deuh in, a pau dothlennak hlan i a fak deuh chin in khi zual chin lengmang zong in ralhrang nih an kan tuah khawhmi si. Caah cun atu ah Falam zong kha rak lak ciami si. Asinain tu ah ralhrang nih an lak ṭhan cang. Tu thlanglei Laitlang zong va si ko lai. Lak ṭhan, lak ṭhan thluahmah khin a tim lai. Kha tikah ruru hranghrang khua an sa chin lengmang lai. Ima e kannih mipi ralkap nih, mipi ralkap te, CDF CNA te ko mipi kan ralkap hna kuanzen zong ngeih lo, kaite zong te drone zong ngeih lo, khati bantuk dirhmun in kan um chin vima cun khi vai tiang zong khi ramri tiang zong khi an rak kan nam ko lai cu. A ruang cu peace talk kha tuah hna seh ti kha a duh ruang khan ruru hranghrang khan ralhrang kha a hrang chin lengmang ko lai. Cucaah cun caan um lio tiah kan ṭan chin vima hna lo khan cun a hnuah khan vun ti awk kha ṭha ti lo. Ca kan cawn, ca kan cawn tikah kan cawn liomi kan ca kha ṭha tein kan zoh lo i ṭha tein assignment kan tuah lo a si cun kan mark kha ṭha kho lo cun mark ṭhat cu chim hlah, ca ṭha tein focus tuah lo cun a sungh zong a sungh khawh si ti a fawinak cun. Kha bantuk khan atu kan dothlennak zong he mipi kan lung aa rual lo, thazaang kan chuah lo cun kan tuahmi vialte kum 5 chung kan thawh chutmi a cheu nih fang 10 thawh cang hna, 20 a thawh cang hna, 1000 thawh cang hna, 10000, 20000 thawh cang hna. Kan tuahmi vialte khi a dongh tiang kan kalpi lo cun khi pakpalawng khi si ko lai. Tahchunhnak, siang kan kai, kan kai, kan kai i assignment ṭha te kan tuah lo, kan tuah dingmi kan tuah lo, kum dih tiang kum kan chuah lo i exam kan tuah lo si cun kan kaimi, kan caciami, kan zohmi vialte kha pakpalawng si bantuk kan ti. Credit tling tein kan nei lo khan cun, university kaimi zong si hna seh, credit tling tein nei lo khan cun zei si, graduate kha si kho lo cu, graduation kha tuah khawh si lo, buaih kha lak khawh si lo. Cucaah cun ke caan tampi tahchunhnak bachelor degree te BA, BSc va laknak ca ding kum 4 va kai si lo. Kum 3 chung he tiah ca na zoh i na va tuahmi kha a kum linak semester pakhatnak na va lim i a pahnihnak second semester tiang kum tling te na kai lo cun na kaimi BA, BSc kha pakpalawng si ko cu, buaih lak khawh si lo cu, fawinak cun te. Achievement taktak chung khan va luh khawh si lo caah cun pakpalawng bantuk khin a cang. A chan cu na veim lo kha, nei ti lai, na resume ah khan buaih ah khan a si hlei lo. Khati khan si caah cun kan ṭuanmi vialte, kan ṭuan ciami, kan i timh ciami, kan ti ciami vialte kha pakpalawng si lo caah cun zeiti zongah ṭan la rih ko hna sih. Ka hin zeitindah dothlennak lei ah kan hruaitu kan pa le kan pu le nih zeidah an ruah lai, zeidah an tuah lai, zeidah an kan chim lai, a za cang. Hi vial hi kan ti khawh tawk si ko rua heta timi dirhmun kan phanh hlan chung dothlennak a dih hlan chung paoh cu thazaang, ngeihchiah chawva thazaang kan lungthin dihlak in ṭan rang rih ko hna sih ti kha vun chim ka duh i ka chim tawn lengmang. Nizan ti na zong YouTube, sorry, atu i video clip tawi tete an tuahmi, Facebook hei ti bantuk an thlahmi kha TikTok tawi tete, TikTok tawi tete video clip an veimi khan Lairam, AI nih, AI in an tuahmi kha Lairam ka zam tak lo ti i ramdang i a kalmi a ṭhu dirmi nan simi hi, nan si hi, hi hla zong hi nan sak ding si lo ti kha tawite an vun thlahmi um hi. Mah hi ka chim lengmang mi si. Laitlang ah, Kawlram chungah, Hakha chungah kan um ko bu ah khan kan rampi kha zamtak khawh si mu, tliktak khawh si. A ruang cu khua le ram miphun nih aan herh i, aan herhnak zawn i, aan herh ning in na ṭhut diar lo, na ṭuan ṭung lo khan cun a fawinak cun zamtak si ko cu. Responsibility na ngeihmi, na tuah ding a herhmi kha pakhat hmanh na tuah lo cun mah kha zamtak he aa khat ko. Ramdang, ram thumnak, ram hnihnak, kan um ko bu zong khan kan ram nih a kan herhnak zawn tiah a zawn le a zam tiah heh tiah ngeihchiah chawva in maw, caan peknak in maw, lungthin ruahnak in maw, heh ti ṭan kan la cun ram thumnak kan um bu ah khan kan rampi kha a siamremhtu te, a siarsiamtu le a bawmchantu le zohkhenhtu kan si ṭhiam caah cun Hakha khua chung in um bu te khan, Hakha peng chung i nan khua cio te nan um bu te khan Laitlang, Lairam a zamtakmi pa, a zamtakmi nu na si kho. A tliktakmi pa, a tliktakmi nu, hnulei a chitmi pa, hnulei a chitmi nu kha na si ṭhiam kho. Cucaah cun cu bantuk i ram a zamtakmi, khua a zamtakmi kan si lonak ding cun ram thumnak kan um a siseh, ram chungah ummi siseh, ram leng ummi siseh, kanmah le kan zawn te cio i kan ṭuan dingmi tu kha ṭuan ko hna sih. Vui len vai len nih khin zeihmanh a chuahpi lo caah cun zeizong vialte nih caan a ngeih caah khan cu a caan cu a caan le a sining tein khan kan zawn kan zam cio kha lungdong lo te le thatho tein ṭuan in ṭan la rih ko hna sih ti te kha ka vun chim khawh tawk sila. Chim cia le chim cia lengmang si ko, pukep a zeidang pipi ka chim awk um lem lo. Ema cu te cu tuzan ca ka vun chim khawhmi si lo. Zarhpi zan khi kan ṭhut ding a si cun poster ti zong kan vun tuah ṭhan te lai e. Pukep na video na phih e. Nangmah sinah pukep caan a dongh tiang ka vun in pek bik ko e, a kan zohtu nan cung kan i lawm. Siseh, Lalpipa na chimmi kha a nem. Na or pit te nang cu biahram chim na thiam lo e. Cun aw thang deuh chim zong na thiam lo e. Hlasak belte cun aw thangpi hlasak na thiam ko nain. Kan i lawm taktak e, na chimmi kha a hmaan dihmi si ko, duhsah tein na hun chim e, bia kha na khen dih. Chim ciami ti hi chim lomi hi cu kan hmuh ton lomi le hiti i kan ruah phak lomi te pawl khi cu va chim len ding zong si lo. Macun kan tuah hnga lo dingmi zong khi va chim len ding si lo. Cun a cang thluahmahmi thil hmanh khi kei cu kanmah nih, keimah nih hin ka theihmi hi a tam tuk natein update tuah hi kei cu bantuk khi ka duh lo. A ruang cu a tuahtu minung an um ko e, anmah nih khin an tuah te ko lai timi khi kei ka ruah ning zong si e, macun ka kalpi ning zong si e. Atu ah maka cun ralkap mah zat an um ti zong kan theih ko, maka cun macun um ti cun an um timi zong fiang ṭha tein theih dih ko, asinain khi bantuk chim khi kaa tim lo. A ruang cu khi bantuk kan chimmi khi santlaihnak pakhat hmanh a um hlei lo. A biapimi cu raldonak cu a dih bak lo i a fak chin timi tu kha cu a hmaan tein maka cu lihchim lo tein maka cu chim ka duhmi si. Maka kan theih cio ah a biapi bikmi kan theih cio ah hi a hau timi kha ka ruah bikmi si. Cun a sining zong si fawn. Ral kan tu cuahmah, ral an tu cuahmah, CDF Hakha ral an tu cuahmah, Chin ralkap vialte ral an tu cuahmah timi kha theih ding si. He an i nam cuahmah, hodah a tei lai, hodah a la kho lai timi an i paih cuahmah lio si, he tiah an i ṭhuat cuahmah, an i er cuahmah peng kha a si ko e, nifate. Cucaah cun khi bantuk kha kan theih kha a biapi mi cu a si. Cun a biapi mi pakhat ah mah kan theih kha bak khan zeidah bawmh hau timi kha a biapi taktak mi theihnak pakhat a si. Ral an tu cuahmah, raltuknak ah zeidah herh kan theih hau. Zing nih tam, zan nih tam, rawl an ei awk hau kan theih hau. An i hrukmi thilpuan thlennak, ralkap thilthuam thlennak, keden hmawca thlennak vialte a hau ti kan theih a hau fawn. Cun an hmanmi thil vialte nihin ni ah kan ralkap hna Telephone line vialte khi a man pek hau ti zong kan theih hau. Ralkap nih Halkha telephone line an phih hmanh ah kan ralkap cu duh paoh in chawnh khawh an si. Khi bantuk zong khi kan theih hau. Cun an inn le an lo a ṭet, an muka a tlek, an vanpang a bauh, thli nih choih, a zapi tein kan theih hau. Cu kan theih ahcun cu cu zeidah kan tuah khawh lai timi kha kan i fiang ko lai. Cu kan theih lo ahcun zeidah kan tuahpiak hna lai timi kha theih a har tuk. Cucaah cun nifate an herhmi thil le puan le kuan le zen le ral an i do cuahmahnak zei in dah an i do, an meithal rawk, ser hau, cawk hau, kha bantuk vialte kha kan theih i kan ram i thleng ko seh ti kan duh ahcun cu kan theih hnu lawng ahcun thawhnak kha a ra kho. Cu ahcun mipi nih, aw, zeidah kannih hi cite thuam khat, cite tun khat te tal, facang tun khat te tal kan caw kho le ma timi tu kha ruahnak kha ṭha tein kan ngei kho lai. Nihin ni ah kan CDF Hakha ei le din, facang zong tun 20, 30, tun 40, 50 cawkpiak khawh an si. Phaisa theng thawh nan duh lo zongah facang tun 50, cite tun 10, hei ti bantuk. Cun an meihmua ar le vok le caw le khi an meihmua ngapi le pe le a phunphun kha cawkpiak khawh si. Kan khuasaknak bantuk te hin khuasak a hau ve. An um le an kheng zong a rawk cawkpiak khawh si. Umkheng tharthar a ngan pipi zong cawkpiak khawh si. Rawl an einak cabawi an zeizong vialte cawkpiak khawh si. An zumput pakhat a ṭha lomi vanpang phihnak zong phihpiak khawh si. Hi vialte khi minung khuasaknak ah a herhmi lawngte si. Cucaah cun cu vialte kan theih ahcun kannih chungkhar nih, kannih nih zeidah kan tuahpiak khawh hna lai, zeidah kan bawmh khawh hna lai timi kha a rami si. Facang tun 20, 30 cawk nan duh ahcun, zel maka bantuk nan duh lo zongah anmah bak khan an i chawn lai i nan cawkpiak hna lai. A phunphun in bawmhnak kha eidin hnipuan lei ah ralkap thilthuam zun 30 cawkpiak kan duh ko hna, keden zun 20 cawkpiak kan duh ko hna timi mah zong kha anmah kha ṭha tein i chawnh khawh si. Zel ah rawn nan duh lo cun, zel ah nan rawn zongah macu thengtheng cu kan cawkpiak uh tiah nan ti hna ahcun an in cawkpiak ko hna lai. Makha kha kan theih, mipi nih kan theih fian mi a hau. Cucu CDF Hakha ca lawngah ka chimmi si lo, ralkap vialte nih an herhmi si. An khuasaknak ah a haumi thil vialte hi kanmah khuasak bantuk in khua an sa. An rianṭuanmi, kannih cu company ah rian kan ṭuan i annih cu ral an do. Makha kha an rianṭuanmi zong si. Ral an do, heh tiah ral an i tu, heh tiah an thisen a luang, an kutke bau. Mi chambau a chuahmi minung tam tuk an um cang. Nunnak liammi vun um rih seh. Mi chambau hna hmai hi mipi le rianṭuantu nih an hmai hi kan khap ti hna lai maw timi zong khi kan ruah chih hau. Nikhat nikhat ah kan ram hi vun i thleng te selaw, a kutke baumi khi nikhat khat ah a pum tlamtling lomi khi biachimnak caan an pek te hna lai i an ngaihchiatnak khi tam tuk an chim te lai. An lungfahnak tam tuk an chim te lai. An i lawmhnak tampi um ko lai nain lungfahnak he lunglawmhnak he tam tuk an chim te lai. Cu an chim tikah kannih nih an bia kan ngai ngam hna lai maw? Kan zoh ngam hna lai maw? Kan hacang kan i rial te lai maw? Ṭha tein kan ruah hau. Cu kan theih i kan hngalh a si si ahcun nihin ni bawmhnak hi nikhat hnu nikhat in kan ṭhawng chin lai timi kha tuzan caan ah a donghnak ah vun chim ka duhmi si. Nifate an herhmi thil vialte ka chim dih cang. Nifate an hman dingmi vialte ka chim dih cang. Ka chim lomi ah motorcycle a rawk cat, remh hau, cawk hau, an ting lo. Datsi man zeitluk in dah fah Kawlram nan theih ko hi. Ram a buai hnu in kanmah ram American hmanh tam tuk datsi man a kai hi. Kawlram chinchin cu zeitluk in dah Kawlram vun chim rih lah, Kawlram cu a zia deuh rih lai, Laitlang chinchin cu zeitluk in dah datsi man fah lai. Kha motorcycle an ngeih lo cun minute nazi 1 chung i an i bawmh khawh hngami kha an i bawm kho ti lo. Kalnak ke an ngeih ti lo cun an ke cun meng 30 kha nikhat kal bak si. Thantlang khi nikhat kal bak si. Motorcycle cun nazi 1 an rau lo. Mati khan kal si. Cucaah cun hi thil vialte kha an herh pengmi si. Nifate an herhmi cu a zapi tein ka chim dih cang kha. Cu ka chimmi kha kan theih i kan hngalh cio a si si ahcun nihin ni ah hin kan thazaang zong hi tam deuh in a ṭhawng kho men ti kha tuzan caan ah vun langhter ka duhmi si. Kan theih ve lo tikah thil hi bawmhnak a laklawhmi zong nan um kho men. Cucaah nihin ni ah tuzan caan ah chim ka duhmi cu ka chimmi vialte kha nifate an herh i an hmanmi si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, biatak tein thazaang lak i ṭan kan lak hau ti kha chim ka duhmi si. Thazaang kan lak hau, thazaang kan lak hau. Thazaang kan lak lo cun harnak fak tuk in a tlung lai, ngaihchiatnak fak tuk in a tlung lai. Dawtmi u le nau hna, thazaang tu lak i kan ralkap tu hi ṭhawnter a hau. CDF nih ralkap caah minung an auh hna zongah kan zai ding a si lo. Kanmah kan unau cio zong an auh hna hin kan zai ding a si lo. Ralkap thazaang a ṭhawn hau. Hriamnam thazaang a ṭhawn hau. Zeizong vialte kan thazaang a ṭhawn i a hin cun Pathian dawtnak thawngin kan ram hi a rauh hlan ah kan thlen lai. Pathian lawng kan i bochan i kan tuah lo a si si ahcun kan ram hi aa thleng kho ding si lo. A ruang cu Pathian biami nih an kan uk lo. Fiang tein kan theih ding si. Pathian biami nih kan uk hna si lo cu Pathian nih an thlacamnak zong a leh hnga i kan ram khi a thlen ko hnga. Pathian sinah thla an cam lo. Atu kan Kawlram a kan ukmi hi Pathian biami an si lo. Cucaah kanmah nih kan tuah i kan biakmi kan Pathian nih thluachuah a kan pek lai, a kan umpi lai i cucu kan ram dothlennak ahcun a tlamtlingmi si. Tuah lo ahcun kan ram aa thleng kho lai lo. Kan tuah ve i kan tuahnak cung tu ah Pathian nih a kan umpi i thluachuah a kan pek lai i kan ram kha aa thleng lai ti kha a donghnak bik ah chim ka duhmi si. Lungdong lo tein minung 20 in 30 karlak te nih nan kan zoh i kan i lawm ngai. A ṭhahnem tuk. Mah vial kan minung mah vial a kan zohmi kan lungpem i tuzan kan chimmi te i kan lungpem i a hmaan bak kan ṭan hau tiah kan ti si ahcun tuzan i a kan zohmi minung 20, 30 te nih hin thlakhat ei awk, CDF Hakha thlakhat ei awk hi kan chuahpi khawh peng. An herhmi hnipuan, tukmaṭek vialte hi kan cawkpiak khawh peng hna. Mah kha chim ka duhmi si. Tuzan caan ah chim a donghnak bik ah chim ka duhmi cu minung 1000 hi a lung aa rualmi um u si law, biatak tein CDF Hakha caah 2000, 3000, 4000, 5000 hmanh ti lo, minung 1000 bakbak hi a lung aa rualmi um u si law, Hakha peng, Hakha chung i khuasami minung 1000 bak nih hin ṭha tein luling bak in ṭang u si law, zeitluk in dah CDF Hakha khi an thazaang ngan hnga? Minung 1000 nih 50 cio te thawh u si law, zeitluk in dah kuan le zen khi hman cawk loin an cawk khawh hnga? Hman cawk loin an ngei hnga? Vun zoh cio hmanh uh. A thla fate 50 cio minung 1000 nih thawh u si law, a thla fate biatak 50 cio hi biatak te bakin ṭan lak tein minung 1000 nih thawh u si law, kuan le zen cu hman cawk lo bak an ngei le. A dang thil kho um rih seh. Kuan le zen cawknak bak ah tiah ti u si law, hman cawk lo bak in an ngei le. A tampi ka ti lo. 50, 50 bak khi, thlakhat 50 te khi thawh u si law, minung 1000 lungrual tein a dang pakhat hmanh ṭan hau lo. CDF Hakha ṭhanchonak ah. Zeitluk in dah an rawl ei ka a va thawt hnga, an rawl an eidin a va thawt hnga? Zeitluk khin dah an eidin thawt tikah an thazaang a va um hnga? Cun ramleng a ummi nih an kan dawt timi khi an va i theih hnga i zeitluk khin dah an lungthin a va dam hnga? Cucu te cu chim ka duhmi si. Zeitluk khin dah an i nuamh hnga? Thangchiattu si loin minung 1000 nih thlakhat 50 te thawh peng u si law, anmah thangchiatnak tu chim lo khin mah te kha thawh peng u si law, zeitluk khin dah an ngan a va dam hnga, an lungthin a va dam hnga, zeitluk khin dah an i nuamh hnga? An kan dirpi ko timi an lungthin i a vun phak i an lungthin a va ṭhawn lai dingmi khi ka ruahpiak hna hin ka celh bak lomi si. An kan dirpi lo timi an lung, an thinlung ah a va luh dingmi khi ka duh bak lomi si. An kan dirpi ko timi an thinlung i a luh i an i ihpi, an i ṭhutpi, an i kalpi, ral an i tukpi, an i ṭinpi, an i umkalpi mi khi zeitluk khin dah an thazaang va dam hnga, zeitluk khin dah an tha ṭhawn hnga ti khi ka ruahpiak tawnmi hna si. Cucaah dawtmi u le nau hna, tuzan caan ah a donghnak bik ah chim ka duhmi cu kan zapi tein kan theih dihmi si. Khuazei khuazei ralkap paoh bawmh an haumi cu nifate ral an tuknak kuan le zen kha cu a fiang tein a va thei. Asinain an herhmi khi eidin supsap an herhmi vialte khi a ummi cucu te cu kan zapi tein kan ṭuan khawhmi thil a si. Sifak mirum thleidang lo bakin kan ṭuan khawhmi thil cio a si. 20, 30, 40, 50 te kan thawhmi nih khan minung tampi nih kan thawh ahcun tam tuk kha rian a ṭuan khawh timi kha tuzan caan ah a donghnak bik ah chim ka duhmi si. Bawmh an hau bak, bawmh an hau bak. Bawmh an hau. Ral an tu tuk timi kha chim ka duhmi si. Raltuknak a phak tuk. Cucaah cun biatak tein bawmh an hau i ṭanpi an hau ti kha a donghnak bik ah chim ka duhmi si. Tuzan caan ah kan chim kan relmi hi Pathian nih mi vialte caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh ti hi a donghnak bik ah chim ka duhmi si. Tuzan cu hi vial hin kan lai kha kan vun khar lai i zarhpi zan tu kha tam deuh zong ṭhut khawh kan vun i zuam te lai i tam deuh zong nih biachim khawh kha an vun i zuam te lai ti kha a donghnak bik ah biacah kan duhmi hna si. Siseh, a kan zohmi vialte nan cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Cu vial cun ka bia ka donghter. Okay, bye bye.